Bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál vota kontra ba proposta lei ho karáter urjente ne'ebé aprova iha segunda-feira ne'e, tanba proposta orsamentu ba espesialidade la preenxe rekizitu rejimentais. Deputada bankada Fretilin, Maria Angélica Rangel, levanta asuntu ne'e iha Parlamentu Nasionál, kuarta-feira, loron 29 fulan Novembru tinan 2023. Tuir nia, iha artigu 97, Rejimentu Parlamentu Nasionál katak orsamentu tama iha Parlamentu ho karáter urjénsia, ne'e Prezidente Parlamentu tenke baixa kedas ba Komisaun Finansas Públika, hodi halo nia karáter urjénsia dentro de 24 horas. Kontra proposta lei ho karáter urjénsia ne'ebé mak foin aprova iha segunda-feira, katak ami-nia pozisaun la vota kontra tanba tramitasaun ne'ebé mak mai proposta lei orsamentu hanesan lei espesiál ne'e ke la mai tuir preenxe rekizitus rejimentais ne'ebé mak iha, tanba ne'e mak ami pozisiona ami-nia an atu halo vota kontra. Tanba tuir artigu 97, Rejimentu Parlamentu Nasionál katak orsamentu kuandu tama iha Parlamentu Nasionál ho karáter urjénsia, Prezidente Parlamentu tenke baixa kedas ba iha Komisaun Finansas Públika atu halo ninia diskusaun karáter urjénsia dentro de 24 horas. Maibé, na realidade, katak dia 23, Señora Ministra Finansas ho ninia ekipa lori tiha orsamentu mai, mas la baixa direta ba iha komisaun, i dia 24 mosu fali audiénsia ida ho Señór Primeiru-Ministru mai iha Prezidente Parlamentu atu halo kalendarizasaun ba debate Orsamentu Jerál do Estadu. Tuir ami-nia haree katak Parlamentu Nasionál i Komisaun da Finansas Públikas mak sei halo kalendáriu ba iha diskusaun orsamentu ne'ebé mak tama tuir Rejimentu Parlamentu Nasionál. Maibé, de faktu, katak iha dia 24, Señora Prezidente simu i bai. No tuir bankada opozisaun nia hateten, Parlamentu Nasionál no Komisaun Finansas Públika mak sei halo kalendáriu ba iha diskusaun orsamentu ne'ebé tama tuir rejime Parlamentu, maibé realidade oin seluk fali. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.